بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу гьюрметли жамаат. Биринчилей, лайк ат деп бола. Гьали бир пайдалы зат бар, гьали артда интернетлерде уже артлакъ деп. Иншаллагь, ниятлар этип къояйыкъ, шу межитге гелгенде мен ният этдим, шу межитде токътагъан чагъымда суннат иътикафгъа токътамагъа. Алай этген гиши, алай ният этген гиши, шу межитде токътагъан чагъында намазда, ибадат этип тургъан чагъы йимик савап болажакъ, Аллагь буюрса. Ондан сонг, иншаллагь, сюедим Аллагьгъа ювукъ болмакъны гьакъындан бираз калималар айтмагъа сюедим. Аллагьу Таала Суратул Имранны ичинде 133-нчю аятны ичинде айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين, деп айта Аллагьу Таала сыйлы Къуран Каримни ичинде. Ва сиз алгъасагъыз, إلى مغفرة من ربكم, алгъасагъыз Аллагьдан гечмекни талап этмеге дей. Ва бирдагъы айта: فامشوا في الأرض وكلوا من رزقه. Ва сиз топуракъны уьстюнде юрюгюз, айланыгъыз ва алыгъыз, ашагъыз, Аллагьу Таала сизге берген рызкъыны ашагъыз деп айта Аллагьу Таала. Ва башгъа сураларда айта бирдагъы, Суратул Жумуаны гьакъында айта туруп: وإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع خير لكم, деп айта Аллагьу Азза ва Жалла. Буланы ичинде барында да къарасагъыз, бир чакъырмакъ бар. Аллагьу Таала айта, бир бармакъны, чакъырмакъны айта, призыв. وسارعوا деп айта, бир инсан, араб тилин изучать этгенлер биле, то что бир алгъасаман, гьали бир гел дейсен, чалт айлан дейсен, алгъаса дейсен, шо уьч тюрлю кюй бар, шо уьч тюрлю геле. И бусурман адамгъа, бизге тийишли, гьар бирибизге шо скоростну, шо именно бармакъны, мен къайсы ёлдаман, шону айырма тарыкъбыз гьар бирибиз. Гьар ким оьз-оьзюне сорама тарыкъбыз, сорама тийишли, я мен къайсы ёлдаман, мен нечик, къайсы ёлдаман, оьзюне тест деп айтады, а шолай. وسارعوا деп айта, иншаллагь, وسارعوا деп чакъыра, إلى مغفرة. Неге, именно неге шо سارعوا деген затда алгъасамакъны неге айтды, магъфиратгъа, гечмекликге неге алгъасамакъны айтды Аллагьу Таала? Неге тюгюл эсе, оьзю шу алгъасагъан ерге имканлыкъ бар, сен геч болуп къалмагъа, етишмей къалмакълыкъ бар. Нечик десенг, аэропортгъа барасан, заманында бармасанг, тез етишмесенг, самолёт гете. Шо гете, вокзалларда шу поезд гетип къалма бола, сен етишмей къаласан шонда. И о саялы муъмин адам, гьали бизде адамлар арасында ишде, яни, таман да башлайман намазны, я палан заман башлайман, я гьали болуп тураман, заманы етишип тураман деп, кёбюсю адам шо ибадатгъа бакъгъан якъда магьрюм шо ибадатдан. Шо кепде тавбада, тавбасын этмеге де. Шуну Аллагьу Таала айтып чакъырып тура бизин шо тавбагъа, успевать этигиз, алгъасагъыз шо тавбагъызны этмеге. Неге десе, билмейбиз, билебиз де, Аллагь къачан геле бизин оьлюмюбюз. Уже сени гебининг уже тюкенге салынгъан буса билмейсен, о саялы сен гьаракат этме тарыкъбыз, алгъасама тарыкъбыз тавбагъа. Даим тавба бизин тилибизде болма тарыкъ, къардашлар. فامشوا في الأرض وكلوا من رزقكم. Ондан буса парахат айланыгъыз дей дюньяда. Гечмекликге чакъырды, чабып гелигиз деп айтды, чакъырды гечмекликге. Амма буса булай топ дюньяда ризкъыны талап этегенге бир парахат айланыгъыз дей. Белка в колесе деп бола орусча. О гьалда дюньяны ичи, дюньяны масъалаларыны ичинде чабып айлана, амма ахыратыны масъаласын этмейген иши бираз кёп осал, къардашлар. Кёп эниш. فاسعوا إلى ذكر الله деп эсгере Къуран аятда. Ондан сонг, о сиз барыгъыз, тербенигиз, булай межитге намаз къылыкъгъа чапмакъны яхшы этмей. О саялы парахат кюйде, енгил кюйде бармакъны айта. Шолай. О саялы оьзю муъмин адамгъа, мусулман адамгъа оьзю ойлашмагъа тарыкъ, мен къайсы ёлдаман, не затман. Гьарисини оьзюню положенный ёлу бар. Ахыратыма пап-парахат болуп, тамшы юрюп айланаман, ахыратыма бакъгъан якъдан пап-парахат болуп, а онда сен уже етишмей къалма боласан, сен астаракъ юрюсенг. Амма дюньядан буса чабып айлансанг, учуп, сариъ болуп, о саялы шо тюз, шо скорость. скоростьланы, а инсан шо барагъан ёлларын тюз туталмаса, саибатун хатиа, шу адашгъан ёл, тюз ёл тюгюл деп айта. Гьали, мисал учун, бир-бирлер бола, сорай туруп, яни, бир дарсларда да эсгериле туруп бола. Инсанлар адамны ахтара, я, шу нечик бола, мени ишим бар, намазларын, ишден къайтгъанда бар намазларын этемен, жыйып беш намазын этип къояман, я, ишде бажарылмай къала деп айта. Ону шу ерде сен уже оьтдюрдюнг, уже сен алгъа салдынг, дюньялыкъ ишлени ахырат ишлерине алгъа салдынг. Бу саялы сен положениенг яхшы тюгюл, къардашлар. Ила магъфиратин. Бу нечик бола магъфиратин деп айта, нечик затдыр деп эсгерсе инсан, инсан, адам даим кёбюсю гьалда тавбада болмакъ, истигъфар этмек, астагъфируллагь, гюнагьларын гечмек. Алгъасамакълыкъ Аллагьны алдына этген яхшы амаллар, къардашлар. Аллагь рази болагъан яхшы амаллар алгъасамакълыкъ бар. Аллагьу Таала, «Инна хасанатун юзгьибну саййиат» дей. Гертиден де яхшы амаллар алышдыра дей. Яхшы амаллар алышдыра, яман амалланы алышдыра дей. Обмен бола. Шу сизин, бизин истигъфарларыбыз да Аллагьу Таалагъа бизин ювукъ эте. «Валлагьу югьиббу ан ятуба алайкум». Аллагьу Таала сюе деп айта. Сюе, югьиббу, любовь. Сюемен деп айта, шу тавба этегенни сюе деп айта. Бу илмуну агьлулары шу вопросда бираз советлер бере туруп айта. Нечик, энни, ну, шондан нечик плюслар, нечик къазанма бола шу ерде деп айта. Кёбюсю заман сен постоянство, сен даим болуп турма тарыкъсан уьстюнде, сен Аллагьгъа ювукъ болмакълыкъгъа гьаракат этме тарыкъсан. Нечик ювукъ бола? Зикрулар булан, шу истигъфарлар булан. Булай айта, гече юху деп айта, оьлюмню бир гесегидир. Адам юхлама ята, уже бир почти бир ярты йимик оьлюп бола. Алимлер айта. Пайхаммар алайгьиссаламны Риязу Салигьинде кёп гьадислерде дуалары бар. Ону ятгъынча, тургъан сонг, гьар бир вакътисинде айтгъан дуалары бар. «Алгьамдулиллагьиллази агьяна баъдама аматана», – дей. «Ва илайгьин нушур», – дей. Аллагьгъа макътавлар болсун, дей. «Аллази агьяна», алай Аллагьгъа бизин агьяна, агьяна. Зат этди, ну, пара тиргизген, тиргизген бизин, ва баъдама аматана, ондан сонг, аматана, оьлтюрдю деп айта. «Ва илайгьин нушур», ва Аллагьгъа бизин къайтмакълыгъыбыз бар, дей. Аллагьгъа къайтабыз, дей. Ону шу ерде, шу моментибизде ахырынчы затыбыз болмакъ бизин шу ятагъанда деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам, гёресиз, дуалар этди. Сеники болсун деп айта шу ахырынчы сёзюнг, ахырынчы юхлама ятгъынча. Бизинки нечикдир бугюн? Или Инстаграм болсун, бирлер, яни, телевизорну тавушу болмаса болмайман ятды. Бирлер музыканы къошуп ятады. О адамлагъа къарап, мунда шариатда, гьадислерде, Къуран аятларда эсгерилген адамлагъа ахыр калимасы шону ятгъынча. Не башгъа, оьлюм айта тура чы, оьлюм бар затдан юху ювукъдур оьлюмден. Нечик болажакъ алай адам? О юхлама ятгъынча эки ракаат намаз къылып ятды. Намазда жувунуп, эки ракаат намазда жувунуп къылып ятды. Суннат намазлар болсун, витрлар болсун. Намазда бар бир шей ятды о адам. Нечик болажакъ? О адам бир вирд йимик алгъан зор-зор, я бир 10 строчка, бир бет, бир япыракъ Къуран, бир жюзю Къуран охуп ятагъан гиши. Ону гьалы нечик болажакъ? Ва бизин къардашларыбызны, ювукъларыбызны, яшларыбызны уже тарбиялама тарыкъбыз именно шу затгъа. Шу зикру булан Аллагьны эсгерип, ятгъынча да эсгересен, сонг эртен уянгъан сонг да эсгересен Аллагьны. Эртен намазгъа турасан, намаз жувунасан, телефонну алмайсан, бир башгъа затгъа машгъул болсан, ишге, бир нече намазгъа машгъул болсан, Аллагьгъа ювукълукъгъа машгъулсан. Хотя бы дагъы шону шулагъа баргъанда да сени гьалинг етишмей буса, сени гючюнг етишмей буса, шулагъа баргъанда да бир зикрулар эт, астагъфируллагьлар эт, ла илагьа иллаллагьлар эт, альгьамдулиллагьлар эт. Не зикру этип буса да, бир ахырынчы затынг сени шундан сонг болду, сонг дегенде шу сеники именно Аллагьгъа ювукъ этеген затынг болмакъны макътай. Эртен, гече ятагъанда да Аллагьны биринчи, ахырынчы затынг Аллагь булан эди, биринчиси де Аллагь булан. О адамны гьалы нечик болажакъ, иши нечик болажакъ, ишлери Аллагьны, о шу адамны. Аллагьны оьзю бар ёлдаш этип тутгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ман кана авахиру каламигьи ла илагьа иллаллагь дахалал жанна», — деп айта. Алай адам оьзюню ахырынчы сёзю ла илагьа иллаллагь болса дей, дахала жанна, женнетге гирежек деп айта. Нечик болуп бара? Оьлдюнг, женнетге гирдинг. Муна гьана, оьлдюнг, женнетге гирдинг. Ахыр калам. А о ахыр каламыбыз ла илагьа иллаллагь болмакъ учун, къардашлар, о инсанлар эслей, о меники болажакъ, мен гьаракат этейим, я успею деп, мен успеть этежекмен деп. Этмей, къардашлар. Гьали бир, опять-таки, шо оьлюм инсангъа лап да гючлю мусибат дей. Бир болгъан происшествие, мусибат инсангъа лап да гючлю мусибатдан дей. Гьали бир тез инсанлар арасына къарасакъ, башгъа тюгюл, оьз-оьзюне возвращаться этип, ойлашып къараса адам, оьзюне бир мусибат болгъанда, яда машинни бир ямагъа салдынг, яда урдунг, яда бир зат болуп къалды, бир зат болуп къалды. Кёплер айтмай чы, субгьаналлагь, Аллагьу акбар, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь айтмайбыз чы. Не яман сёзлер буса чыгъып къала авзубуздан, къардашлар. О пикир этип къарайыкъ. Гьали муну эшитесиз кёп, гюнде мунча керен олай айтма, олай дуаланы, олай зикруланы айтса деп. Гьали шу оьлген адамгъа бир 70 000 истигъфар, зикру этсе деп бар да, яни пайда бола, оьзюне женнетге гирер деп айтып, бар, яни шогъар табиат болуп, бир оьлю де шулай охугъан эди. Энни бу бир-бирибизге бёлгенде эшитдик, бир 10-ар минг саны тийди, этдик. Гьали ондан сонг шу кёп керен, кёп керен, 10 000 зикру этип къоймагъа да кёп зат чы. Ондан сонг тилинг къайтып къала, башгъа зат сен айтма да сюймейсен уже. Тынышынгдан айтасан, тынышынгдан вдох, выдох. Шу тынышынгдан чыгъаргъанда шу ла илагьа иллаллагь болгъан, урулуп къалгъан авзунг сени. Шо кепде шу Аллагьны эсгерип турагъан къуллар авзундан бир башгъа зат чыгъып да болмай, уьйренип къалгъан. Шу циркде нечик жанланы, къыр жанланы уьйрете, шолай уьйренип къала, шу авзу, тили уьйренип къала адамны. Ва бир дагъы айта: «Ва ман мата ала шайин буъиса алайгьи», — деп айта. Ва алай адам оьзю мата ала шайин, оьзю не затны уьстюнде оьлдю буса, буъиса алайгьи деп айта, шонда да тиргизежек деп айта оьзюню. Гьали биз не затгъа мен машгъулман? Опять-таки шу зикрулар да бар, къуру намазым да бар. Амма жамаатгъа да бараман, жамаатда да табуламан. Нечик бу адамны положениясы Аллагьны алдында? Алай адамны положениясы нечикдир, къардашлар? Оьзю зинада, жунуп болгъан, зинадан сонг, зинада этип, жунуп, бу адам оьлюп къалды. Ёлда авария болуп, барасан, гелесен. Эсигинден кюйде дюньядан гетип къалмакъ нечикдир? Шу Аллагьны эсгере туруп оьлюп къалгъан адамны ахырынчы сёзю, ахыр калам ла илагьа иллаллагь да бар, сени положениянг бар. Нечик бу уровень, ювукъ да чы, тенглешдирме де ер ёкъ чу ону. Аллагь насип этсин, къардашлар, бизге шу Аллагь сюеген ёлда, шу зикрулар булан, ла илагьа иллаллагь булан Аллагьны эсгере туруп дюньядан гетеген къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ва не зат буса гьаракат этмесек ярамай, къардашлар. Именно шу Аллагьны ачуву чыгъагъан ер, сен сакъ бол дей, Аллагьны ачуву чыгъагъан ерде болмакъ лазим даже. Шу ички сатагъан тюкен болсун, бир къайдагъы бир, не билейим, богоугодный ерлер, тюгюл ерлер бар, Аллагь рази болмайгъан. Шу ерлерден болуп къалмагъа алып сакълан сен. Олай мажлислерде ёлдашлар булан жыйыласан, бирлери шу таза зат чыкъмай авзундан, сен де барсан. Шу сени еринг тюгюл, къардаш. Ва жаннатун ардугьа ссамавату вал ард дей. Алай женнет дей, олай адамлагъа, шу принципде оьтген адамлагъа, шу адамлагъа, шу яхшы оьлгенлеге, оьлюмю ла илагьа иллаллагь болгъан адамлагъа женнет, алай женнет дей, оьзюню генглиги, генглиги ардугьа ссамавату вал ард дей, кёклер де, ерлер де чакъы бар деп айта женнет. Уиддат лил муттакъин, оьзю онгарылгъан лил муттакъин, Аллагьдан къоркъгъан къуллагъа дей. О муттакъинлер кимлердир деп, уже мундан сорав тувмакъда. Аллагьу Таала оьзю айта туруп, англата туруп айта: «Аллазина юнфикъуна фиссарраи ваддарраи». Алай адамлар дей, юнфикъуна, малын харжлайгъанлар, садагъа этегенлер дей, фиссарраи ваддарраи, оьзюню положениясы яхшы болгъанда да, сююнгенде де этеди. Ваддарраи, ва оьзюню положениясы бираз осал, яман болгъанда да. Гьали пандемия болсун, шону вакътисинде садагъа этгенлер, муна шо дарра, шо оьзюню положениясы, ишлери, байлыгъы бираз аз болгъанда да садагъа этсе, кёп болгъанда, сююнгенде де садагъа этегенлер дей. Вал казиминал гъайза вал афина анин нас дей. Оьзюню ачувланмакълыгъын ичинде къоягъан гиши деп айта. Бир йыртып барасан, ярып барасан, базан абынып дей. Шо ичинде ичинде шо Аллагь ачувлангъанны ичинде къоясан сен шону. والذين ينفقون في السراء والضراء дегенде де, къардашлар, именно шо садагъа этмек Аллагьны ачувланмакълыгъын, Аллагьны азабын сёндюре деп айта. О саялы лап бар халкъ энни, нечик айтайым, гюнагьсыз да тюгюл, гюнагь этегенлер де бар. Не этсенг де сен, не гюнагь этдинг буса да, шо садагъа этме къара, шо артындан не яхшы амал этме къара. Валлагьи, энни гертиден гьали буну токътатып, алда ерде чыгъып, шлагбаум салып токътатып болагъан иши ёкъ. Зина этме баргъан гишини, бир зат урлап гелеген гишини, не болса да, не зулму этсенг, хотя бы сен, энни озокъда, хотя бы сен не садагъа этип буса да, сен оьзюнг чайылма къара, къардаш. والكاظمين الغيظ, и оьзюню гневин, ачувланмакълыгъын токътатагъан. والعافين عن الناس буса, ва гечегенлер де, Аллагь, инсанлардан гечегенлер деп айта. Къачан гечесен? Къачан эсе сени гючюнг бар, сени тюбюнгде бир адам бар. Яшлар болсун, яда рабочийлеринг бар тюбюнгде, я олагъа айтмайгъан затынг, олагъа къабул болмайгъан кюйюнг, шу ратлар уьстюндесен шолар. والعافين عن الناس шолар, къардашлар. والله يحب المحسنين деп айта, Аллагьу Таала сюе мугьсин, шу гьасан, таза юрек булан, таза амал булан сюе. Игьсан эсгерип боласыз шунда. Игьсан не затдыр? Аллагьгъа бакъгъан якъдан, Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда игьсан бизин: أن تعبد الله كأنك تراه дей. Сен Аллагьгъа ибадат этсин учун, كأنك تراه, сен Аллагьны гёрегендей. فإن لم تكن تراه дей, ва сен оьзюнг тюгюлсен ону гёреген, Аллагьны гёреген тюгюлсен дей, فإنه يراك дей. Аллагьу Таала буса сени гёре. О саялы Аллагьу Таала мени де гёре экен, Аллагь да мени гёре экен. Мен уже чексиз токъташгъанман Аллагьу Таала. Аллагьу Таала мени гёре буса, асси ёлларда, Аллагьны ачуву чыгъагъан ёлларда, амалларда, гишиге зулму этмекде боламан, боламан бу ерде. О адам леззетин яшап бола буса. Амма игьсан инсанлагъа бакъгъан якъдан буса, إعطاء الخير, бермек яхшылыкъны, وكف الآفات, ва тайдырмакъ, инсанланы тайдырмакъ, бир заралын тайдырмакъ. Оьзю болсун, сени къолунгдан барагъан заралны да тайдырасан, сени къолунгдан береген, сени къолунгдан да бересен хайыр, яхшылыкъны. Ёлда болсун, любой ерде сенден инсанлар парахат, акъыл сени вредингден, сени заралынгдан парахат инсанлар. О арада инсанланы арасында шусу. والذين إذا فعلوا فاحشة, ва алай адамлар дей, إذا فعلوا فاحشة дей. Яни, къачан этгенде فاحشة, эрши ишлени, яман ишлени этген, وظلموا أنفسهم дей, ва оьзлени нафсларына зулму этген адамлар дей. والذين إذا فعلوا فاحشة, فاحشة зат. Башгъа орунда айта Аллагьу Таала: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة деп айта Аллагьу Таала. Шу зина нечик мерзкий, нечик яман затдыр, къардашлар. Савлай общество, инсанланы арасына бек зарал тиеген зат шу. ذكر الله, Аллагьны эсгере деп айта. Алай адамлар, билдинг шу, этдинг шу ишни, билдинг, гьали уже, олар болду, болма дейсен огъар. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Этдингми? ذكروا الله, Аллагьны эсгер. Мен не этип къойдум? Чюнки оьтгерип къоймайсан, болду, гетди. Мен не этип къойдум, мен ярайгъан зат бу. Инсанлар, я, Аллагьым, не этип къойдум, гьали адамлар билсе не болар, магъа не айтар? Ону ойлашмайсан, ойлашасан, Аллагь уже гёрюп тура чы, билип тура чы, не бола мени ишим? Аллагьу Таала сени яратмакъгъа деп, Аллагьу Таала бир де бир сложный, къыйын бир зат да ёкъ. Сагъа гьали шу моментинде сагъа азап берип къоймакъгъа бир проблема да ёкъ Аллагьгъа. Сен шу еринден къоркъмакълыкъ болма тарыкъ. Шондан сонг, فاستغفروا لذنوبكم дей. Шолай этген сонг зиналаны, этген сонг асси ишлени, яман амалланы этген сонг, къардашлар, فاستغفروا لذنوبكم дей. Шу моментинде, къардашлар, واستغفروا деп де айтмай, бир ваны да фаны да салса, арасы, фаны салса ювукъ бир. Ва болса, биз иште арасындан заман гетди дей. فاستغفروا. Шу моментинде гюнагьларындан тавба эт, къардашлар. Этип насигь ишлени де, этип гюнагь ишлени де, эки арт этип къоярман, жыйып бир момент этип къоярман деп эсинге геле. Ондан сонг فسارعوا деп айта, алгъасагъыз деди, إلى مغفرة, гечмекге алгъасагъыз деди. О саялы гьаракат этейик. ومن يغفر الذنوب إلا الله деп айта. Кимдир гюнагьлардан гечеген, Аллагь тюгюлмю? Аллагьдан къайры гиши дагъы гечип болагъан гиши бармы? Аллагьу Таала азабын да бере, гечмеклигин де Аллагьу Таала бере, къардашлар. Бирлер мени сорай туруп бола, бир къайда ишлер этип, эрси ишлер этип, я шу нечик, нечик бола, шу нечик иш. Эсгерме, Аллагьгъа бар, биринчи Аллагьгъа къайт сен, Аллагьгъа тавба эт шу дюнья гюнагь этмесенг. Башгъалар билме тарыкъ тюгюл. Бирлер гьукму чыгъарып къоя деп айта, гьукму чыгъарып къоя бирлер, я бу адам ярамай бу. Шу учун Умар асгьабаны гьакъындан айта эди, радияллагьу ангьу, оьзю динни къабул этгинче, шу Умар асгьабаны эшеги къабул этсе де динни, шу ислам, Умар динни къабул этген уммат тюгюл дей. Бугюн гёресиз де, къардашлар, нече оьзюнден сав заманында, яшавлугъундан берли оьзюнден женнетге сююнген Умар асгьаба радияллагьу ангьу. О саялы адам уьстюне крест салып къоймайбыз, нече грешник буса да, нече гюнагьчы буса да, Аллагьгъа къоябыз оьзюню гьукмусун. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون деп айта. Ва оьзюню этеген асий ишлерине деп айта Аллагьу Таала, оьзю этеген ишлерине де даимчилик этмей, сююнмей, бир къайтмай о ишлерине. Бизде нечикдир, о гьали модгъа чыгъып бир, бираз зинагъа бакъгъанда, нечик де ола бир бек зарарлы зат инсанлагъа, халкъгъа. О себепли примерлер берип турма тюше, къардашлар. Дагъы бир зина этген гиши бир герой йимик бола, къардашлар. Хабар да ёлдашларына къырыйына. О да тийишли зат тюгюл. Болгъанча шу затдан арек болма тарыкъ, къардашлар. Болгъанча этдинг буса, Аллагьу Таала сени яшырды буса, сен неге ону чыгъарасан? Аллагьу Таала сюйсе, сени яшыргъан затынгны чыгъарма сююп къойса, савлай бир этип къоя, къардашлар. Сююнме тарыкъ, этдингми, бир оьзюнг бир, олай болмадынг тарыкъсан, оьз-оьзюнгню айыплама тарыкъсан. Ва Аллагьгъа да къайтма тарыкъбыз тавбабыз булан. التائب من الذنب, оьзюню гюнагьындан тавба этген гиши дей, كأن لا ذنب له дей. Алай адам оьзю гюнагьы ёкъ гишини тавба. Аллагьу Таалагъа не бар бизин гечмекге? Бизин гюнагьларыбыз да тарыкъ тюгюл Аллагьу Таалагъа. О саялы, къардашлар, гёресиз, не зат этдинг буса да, не асий ишинг болду буса да, хатанг болду буса да, биринчи Аллагьу Таалагъа тавба этесен. И тилейсен, о дагъы шу ишге къайтмай къалмакъ, къардашлар. وهم يعلمون. ألم يعلموا بأن الله يرى. Ва олар биле. Олар биле, Аллагьу Таала гёрюп тура бар затны, гьисап этип тура бар затны, язып тура, малайиклер язып тура. Экинчи олай адамлар да, къардашлар, о заманында тавбасын этип, заманында тавбасын этип болгъанлар, успевать этгенлер, къардашлар. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم. Аллагь олагъа дей, جزاؤهم مغفرة من ربهم, оланы натижасы, результаты Аллагьдан гечмек. Даим къалагъан женнетлер, къардашлар, олар. وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Женнетни сыпатлай туруп Аллагьу Таала айта, وجنات, ва женнет деди, تجري من تحتها الأنهار, ичинде оьзенлер бар, аралыкъ оьзенлер, яшыллыкълар, خالدين فيها. ونعم أجر العاملين. Не яхшыдыр, не арувдур ажру, натижасы, олай адамны ахыры яхшы амаллар этегенлер, къардашлар. Яхшы амаллар, Аллагьгъа ювукъ этеген амалланы макътай туруп эсгере Аллагьу Таала. Нечик болабыз биз, къардашлар, шу дюньяда шу минут аз заманны наслаждение, аз заманны бир леззетге шу арты-алды ёкъ, генглигинде кёклерде, ерлерде чакъы женнетге алышдырып къоюп нечик болабыз? Табук къазаватдан къайтгъан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر». Биз къайтдыкъ жигьатдан, гиччи жигьатдан къайтып, уллу жигьатгъа гелдик, къардашлар, деди асгьабалар. Уллу гиччи жагьат деп неге айтды, она давда? Неге тюгюл эсе, алдынгда душман бар, шондан ишти оьтсенг, оьтесен, оьтсенг де, оьтюлсенг де, женнет бар сагъа шогъар. Амма душманны да гёресен, шогъар, шону оьтме гьаракат этсенг бола. Амма бу якъда уже бирге къайтгъанда, мунда къайтгъанда дей, жигьадул акбар, наибольшой, великий жигьад деп айта, оьзюню нафсы булан инсан дав этмеге. Нафсы булан ябушмагъа оьзюню. Шулай бири яман мажлислерден, яман мажлислерде тою болсун, шу музыкасы булан, яман ёлдашлар бар, айып зат сёйлей. Сен о ерден таясан. Оьзюнг шу гюнагьгъа къаршы ичинг чакъырагъан эсенг, сен шо затдан арек боласан. Амр ибн аль-Ас деген асгьабасы бар, Пайхаммар алайгьиссаламны, Египет гьукуматны, Мисрни оьзю себеп болгъан бусурман динге айланма. Гьали бугюн болгъунча нечакъы оьзю Египет дегенде сразу пирамидалар, фараонлар, нечик шу куфургъа, нечик шолар ювукъ эди, нечик шону уьстюнде бир гючлю цивилизация, гьали о къарасанг, мумиялар, осу, бусу. Шу бек иттифакъ, бек уллу гючлю илмусу деген адам Амр ибн Ас. О айта туруп, оьзюне оьлюм ювукъ болгъанда, уллу болгъанда, айта туруп сёзлер, къардашлар. اللهم لست بي بريئة فأعتذر. Аллагьым, Есим Аллагь, мен тюгюлмен дей, гюнагьсыз тюгюлмен дей, мен таза адам тюгюлмен дей. فأعتذر, сенден гечмек тилеймен дей. ولا قويا فأنتصر. Ва менден де гюч ёкъ, Аллагьым, мен осалман дей. فأنتصر, сенден кёмек тилеймен дей. ولكن لا حول ولا قوة إلا بك дей. Ва тек ёкъ гюч, ёкъ къуват, ёкъ къудрат, ёкъ, бир сенде болуп тюгюл эсе дей Аллагьу Таала. О саялы этесен, этдинг гюнагь ишлер, гёрюп турасан, о шу яхшы зат тюгюл шу, сен этген де яхшы зат тюгюл экен, гёрсе, болмайман шуну къоюп дейсен. Муна Аллагьдан тилейсен, Есим Аллагь, муна булай гьаракат этдим мен сенден, Есим Аллагь. Шу сен менден гечме сюйгенде йимик дей Аллагьу Таала, сен Аллагьгъа обращаться этесен, дуа этип, хатир этесен, кёп бар. Сен, Аллагьым, сен менден гечме сюйгенде йимик, сен менден нечик яхшы къуллукъ гёрме сюйгенде, мен шондан да яхшы болма сюемен, Аллагьым, сени разилигинг алма сюемен. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلبي على دينك. Пайхаммар алайгьиссаламны дуасы, къардашлар. Гетип, юреклер алышынмакълыкъ бар. Пайхаммар алайгьиссаламны оьзюню юрегине, юреги саялы, оьзю саялы дуалар эте. Бизге де тийишли, къардашлар, гюнагьыбыздан гьар бир товба эте турмакъны, Аллагьдан тилемекликни, истикъамат, сыратал мустакъим, тюз ёлну Аллагьдан тилемеклик бизге де тийишли, къардашлар. Аллагьу Таала толтурсун бизин юреклени, къардашлар, оьзюнден къоркъмакълыкъдан, муттакъин, такъва булан, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан, оьзюне ювукъ болма, إلى لقاء ربك, Аллагь булан ёлукъмакълыкъгъа, къардашлар. Ва тавбагъа да ювукъ толтурсун, юреклерибизни толтурсун. أستغفر الله لي ولكم وسائر المؤمنين. Аллагьу Таала насип этсин магъа да бир шей пайдаланмагъа ва сизге де шу вааздан пайдаланмагъа Аллагьу Таала насип этсин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.